Minu jaoks, kui ma selle peale mõtlesin, et millal kunstiteos lõpeb, või no, ma hakkasin mõtlema üldse selle peale, et mis see kunstiteos, mis see tuum sellel kunstiteosel on, siis minu jaoks see on mõju. Et kunstiteos on just kui mingi nipiga selle mõju kinni püüdnud või teinud sellest kuidagi iseseis, et kuidagi hakkab elu, mingit oma elu elama. Ja kui rääkida kunstiteosest, siis see mõju ei ole igasugune mõju, vaid selline mõju, mis on kuidagi mitme tähenduslik või mitme kihiline või et seal on mingi nurgatagune, mis ei anna ennast kätte kuidagi. Ja sellest vaatepunktist siis saab öelda seda, et kunstiteos lõpeb siis, kui see mitme tähenduslikus lõpeb või see, need nurgatagused kaovad või ehk siis see olukord, kui ma saan sellest aru. Ja ma suudan selle niimoodi paika panna, et ma saangi aru, et rohkem polegi. Ja nagu heal kunstiteosel minu jaoks, või teiste jaoks võibolla on teistmoodi, heal kunstiteosel on alati need nurgatagused kuskil veel. Et ma ei saa seda teha. Ja selles mõttes minu jaoks hea kunstiteos ei lõppe kunagi. Aga mõned kunstiteosed lõpevad küll.